Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho Debata Jahowa Amanami, na mangaloas hami marparsaoran, pangiarhon soaranami, tanda ni las ni rohanami, rap dohot huriam sadari on. Laos mangelehelek ma hami tu asi ni roham Tuhan. Ungkap ma rohanami, di na laho manangihon hatam na badia i. Pasupasuhon tu hami pangantusion na torang. Asa tangkas hujalo hami, jala huhangoluhon hami hatami. Marhite Kristus Jesus Tuhannami, martangiang hami tu Ho. Amen. Horas ma di hita sude. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, turpuk jamita di minggunta sadari on, Minggu Kantate, i ma na tarsurat di buku ni si Musa na paduahon, bindu 15, ayat 19 sahat tu ayat 21. 2 Musa 15, ayat 19 sahat tu ayat 21, songon on ma didok. Ai bongot tu bagasan laut do hoda ni Raja Parao dohot angka huretana ro di parsihundulna. Jadi dipasuang Jahowa ma angka aek ni laut i mangalingkupi nasida. Alai anggo halak Israel, mardalan di na mahiang do nasida di tongatonga ni laut. Dung i ditiop si Miriam, boru ni panurirang, iboto ni si Aron, odap sada di bagasan tanganna. Jala ruar sude angka boruboru marudurudur, mangihuthon ibana mansitiop odapna be. Jadi, marende taripar ma si Miriam tu nasida. Marende ma hamu tu Jahowa, ai marmulia situtu do Ibana. Hoda dohot parsihundulna diusophon tu bagasan laut. I ma sahatna. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, adong ma sahalak ama naung matua di bagasan parsahiton. Alani i marsangkap ma keluargana pasahathon tu huria asa dipatupa marulaon na badia. Jala saut ma i di ulaon huria. Jala denggan do dijalo amanta i ulaon na badia i. Dung simpul acara marulaon na badia, marpungupungu dope disi. Pintor tompu ma didok guru huria i tu amanta i. Amang, atik tung adong ende hasoloman ni roham, asa rap mangendehon hita, binsan marpungupungu hita sonari. Asa tamba semangatmu, ninna tu amanta i. Sambil marpingkir, jala nanget ma dialusi amanta i. Adong do ende hasoloman ni rohangku. Endehon hamu ma na sonang i. Pintor sigop do amang guru on, pintor dibuka ma buku ende 209. Na sonang au dung na martuhan au, Endehon ma, ninna, tor ditarik tonna. Endehon ma. Na sonang au dung na martuhan au. Alai targogo ma soara ni amanta na marsahit i, dipinsang ma. So jo, so, so, so. Santabi jo amang guru, sitel jo lagu i. Ai ndang i na hudok. Na sonang do hita na dua. I do maksudhu. Ujungna gabe mauhum, jala deba, adong ma na mengkel sumbing, na pungu waktu. Amang inang huria na hinaholongan ni Tuhanta. Tudosan do i tu hita. I ma ringkot ni na marende. Ringkot ni ende huria, lagu-lagu gereja. Ringkot ni na markantate, songon goar ni Minggu sadari on. Markantate, marende na imbaru di Jahowa. Bayangkon jo da. Sian 864 jumlah ni Buku Ende na pinatupa-tupa tomu ni hurianta, gabe bereng Buku Ende muna. Totalnya 864 nomor. Ba pinomat da ba. Apala sada nian lohot di rohanta. Sian 800-an lo. Unang ma songon amanta na matua i. Sahat ro di ujung ni ngoluna, holan lagu-lagu sekuler i ma dipaingot. Ndang hinata, boasa ende hasoloman ni rohana na sonang do hita na dua. Ai sai ringgas pe amanta i laho marnonang jala marende di lapo tua. Jala na somal, ndang lewat sadari molo so iendehon, na sonang do hita na dua. Ujungna sahat tu na mate, i ma dipaingot. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, marende, bernyanyi, parendeon, ndang tarsirang i sian gareja. Bernyanyi tidak dapat dipisahkan dari setiap peribadahan gereja. Tidak hanya di HKBP, bahkan kita melihat tidak ada satu pun gereja di muka bumi ini yang tidak bernyanyi ketika beribadah. Sude do marende. Ndang tarsirang na marende sian gareja. Alani i do adong mandok, ibadah tanpa nyanyian ibarat sayur tanpa garam. Boha ma rasani angka amang? Hambar. Ibadah tanpa bernyanyi, hambar, hampa, tidak ada rasa. Karena apa? Bernyanyi, marende, ini adalah satu-satunya cara yang paling efektif untuk kita gunakan mengekspresikan isi hati kita, meluapkan isi hati kita yang kita rasakan, yang kita terima dari Tuhan dalam hidup kita. Masih lebih susah berdoa daripada bernyanyi. Masih lebih susah membicarakan tentang kebaikan Tuhan daripada bernyanyi. Itu sebabnya satu-satunya cara yang paling efektif, yang paling mudah, yang paling sederhana adalah bernyanyi. Alani i da ba, ringgas-ringgas hita on marende poang. On, na tuani do marmasker be hita on. Jangan-jangan adong do mulai sian ende na parjolo sahat ende tu pangujungi, ndang nanggo kaluar suarana pala otik. Naeng na ise ma i. Mudah-mudahan ma sonari ndang adong songon. Mulai sian ende parjolo sahat tu ende parpudi, nanggo mangkubit pe simangkudapna i, ndang. Datar, flat. Ndang binoto aha na dirasahon. Alai ro tu gereja, ibereng buku ende na i songon i. Hera so adong semangat hidup laho marende. Adong ma muse marende do nian. Iendehon do ende i. Alai pingkiranna maredang-edang sahat ro di dia. Iendehon do, alai pingkiranna ndang dohot menikmati syair i. Ujungna ndang martondi ende i. Gak ada rasa, gak ada kekuatan yang dihasilkan oleh nyanyian. Temuan di beberapa peribadahan. Adong dope na jorbut. Adong do kan tukang punten. Dia suka memperhatikan mulut temannya kalau bernyanyi. Bereng, ah, marende, inna. Ala boha, molo inanta na i tudu nai, molo marende tung, semangat ia berekspresi. Kadang-kadang pamangan nai, molo sala mandok syair nai, si hera mangallang gadong na mohop ma. Inna ma sipata, lucu ma i rasa kan. Adong do khusus mamereng i ro. Asa sai adong pabahas-bahas on. Ringkot do na marende. Molo na jolo, sai tarbege dope adong ruas mandok. Ai amang. Tumagon do hulala ketinggalan Bibel daripada ketinggalan buku ende. Tumagon do dihilala ibana tinggal Bibelna i jabu daripada buku endena. Ndang songon saonari on dope. Na jolo sirang do Bibel dohot buku ende. Jadi ringkot di rohana mamboan buku endena. Alani aha? Ndang tabo panghilalaanna molo so dohot marende. Jala bereng ma natua-tua na jolo. Lak marumur 90 taon i, dia hafal lagu. Ndang lipe nanggo sahata pe sian ende ni buku ende. Coba ma saonari. Banyak yang tidak suka menyanyikan lagu-lagu gereja. Banyak yang ngantuk bahkan saat menyanyikan lagu-lagu gereja. Ini menjadi persoalan bagi kita. Padahal peribadahan itu sampai 3/4 waktu kita habiskan, kita gunakan untuk bernyanyi. Alani i, marhite jamita sadari on tangkas diondolhon tu hita. Gereja adalah gereja yang bernyanyi. Huria na mangolu, i ma huria na marende. Tanggung jawabta do marende, meluapkan isi hati kita, mengekspresikan apa yang kita rasakan dari Tuhan melalui lagu-lagu dan nyanyian-nyanyian. Karena itu nikmatilah. Jangan sampai malas membuka mulut, malas mengeluarkan suara saat beribadah. Jala na rohangku, satolop do hita molo hudok. Tidak hanya gereja yang tidak bisa dipisahkan dari nyanyian. Bahkan hidup kita pun, ngolunta on pe, ndang boi sirang sian parendeon. Hidup kita ini pun sangat membutuhkan nyanyian. Gereja yang sangat mementingkan nyanyian, hidup kita pun sama pentingnya dengan nyanyian. Atik pe ndang sude hita on malo marende, martarenta marende, tabo molo marende, tapi semua orang suka mendengarkan lagu-lagu, terutama lagu gereja, lagu huria. Ndang huboto, adong sian hita on na alergi molo marende? Hera tompuru pani gatal dagingna molo marende, adong? Manang hera gatal dagingna, hansit dagingna molo dibege ende huria? Manang hansit pinggolna molo dibege ende huria? Ndang adong. Ndang adong sian hita pe na boi tarsirang sian ende. Alani aha? Na di rohanta i, yang di hati kita itu, kita luapkan, kita ekspresikan melalui lagu. Contohna, sedih panghilalaanta, kita merasakan rindu bagi mereka yang kita kasihi, yang hidup ataupun yang sudah tiada. Boi do i marhite ende. Manang dengan mendengarkan lagu dan nyanyian, kita bisa larut. Seolah-olah yang ada dalam hati kita itu sedang dibicarakan dalam lagu nyanyian itu. Karena itu, tidak jarang orang kalau pas dengan syair lagu itu, tanpa disadari dia menangis, larut dalam kesedihan. Ada juga yang larut dalam kegembiraan. Bereng ma molo di pesta. Molo adong ende na gembira, tor semangat do hita kan, manortori. Kadang-kadang, olo do ndang sadar hita, nga rap manortor dohot na maramang bao. Spontan muse inang bao na i mandok. Tarik, amang bao, inna kan. Alani aha? Larut dalam kegembiraan. I ma guna ni ende. I ma manfaat ni ende. Jadi hidup kita ini pun tidak dapat terpisahkan dari nyanyian, sian na marende atau mendengarkan nyanyian. Antong molo songon i, ndang tarsirang hape ende sian gereja. Gereja itu tidak dapat dipisahkan dari nyanyian. Hidup kita ini pun tidak dapat dipisahkan dari nyanyian. I do umbahenna marhite topik Minggu sadari on, tangkas diondolhon tu hita. Marende ma hamu di Jahowa. Bernyanyilah kepada Tuhan. Lalu, melalui seruan ini, marende ma hamu di Jahowa, bernyanyilah kepada Tuhan. Setidaknya ada tiga pesan yang hendak disampaikan kepada kita. Bernyanyilah kepada Tuhan, marende ma hamu di Jahowa. Pesan yang pertama yang mau disampaikan kepada kita adalah satu, aha do huroha ende i? Apakah nyanyian itu? Sebuah lagu, nyanyian tentu bukan hanya berisi atau menyangkut tentang solmisasi. Songon lagu-lagunta i adong notna, do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Atau chord yang dia punya harmonisasi. Tetapi lebih dalam, lebih luas lagi. Apakah nyanyian itu? Nyanyian, ende, lagu adalah ventilasi emosi. Sekali lagi, lagu adalah ventilasi emosi. Pasti kita tahu dalam sebuah bangunan itu betapa pentingnya fungsi ventilasi. Coba bayangkan, sebuah bangunan, ruangan tanpa ventilasi. Pasti ruangan itu akan menjadi pengap dan tidak akan ada kehidupan di dalamnya. Karena itu setiap ruangan dia butuh ventilasi supaya sirkulasi udara masuk dan keluar itu baik dan penghuni bangunan itu sehat, boi mangolu. Demikianlah pentingnya nyanyian, ende, lagu dalam hidup kita. Emosi kita ini butuh ventilasi, butuh sirkulasi pertukaran masuk dan keluar. Marhite aha ma i? Marende. Melalui nyanyian, i ma dalanta patolhashon na di rohanta on. Melalui lagu dan nyanyian, i ma caranta meluapkan emosi dan perasaan kita. Sekali lagi, melalui nyanyian, kita luapkan emosi dan perasaan kita. Kadang-kadang, na so sai tadok do, sipata isi hati kita ini, isi ni rohanta on, itu sama seperti sama seperti bendungan yang mau meluap. Bendungan, nga timbo aekna on, nga sirnip, naeng use ma. Kadang-kadang seperti itu juga isi hati kita ini. Godang isina. Isi do persoalan, isi do arsak, isi do sitaonon, isi do anakkon na bandal, isi do hapogoson, isi do harugian, ison ma sude ison di rohanta on. Lalu supaya kita sehat, hidup normal seperti yang lain, perlu ventilasi supaya marhusor isi ni ateate on. I ma na marende. Karena itu, kadang-kadang kita meluapkan isi hati kita, bisa saja itu kita luapkan karena kebencian, karena emosi, karena kekuatiran, karena kesedihan, karena ketakutan, karena kegelisahan, bahkan rasa yang tidak menyenangkan, termasuk sukacita dan kegembiraan. Kita butuh lagu untuk mengekspresikan itu. Kita butuh mendengarkan lagu untuk menenangkan isi hati kita yang dipenuhi oleh rasa yang berbeda-beda. Molo di turpuk jamita sadari on, kita melihat begitu bangsa Israel berhasil melalui Laut Merah itu, spontan Miriam meluapkan isi hatinya, meluapkan kegembiraan dan keselamatan yang dia nikmati untuk bernyanyi dan mamalu rebana manang odap. Mungkin beberapa di antara bangsa Israel juga merasakan merinding yang luar biasa. Diida matana soldadu ni Parise i usop tu bagasan laut i, tidak ada yang selamat. Ketika mereka membayangkan seandainya hidup mereka yang lenyap di dalam lautan itu, maka mereka akan merasakan kengerian. On ma na niendehonna tu Debata. Nuaeng, aha ma dipingkilalahon ho angka amang? Pasahat ma i tu Tuhan i, asa martukar isi ni rohami. Aha ma nuaeng na pinangkilalahonmu inang? Pasahat i tu Tuhan i. Endehon tu Tuhan i, asa martukar isi ni rohami. Unang sai marsahit pangkilalaan. Molo tabereng laho hita mamereng na monding, kan na jotjotan tabereng. Contohna na mabalu ina i, set. Hohom ibana ndang tartaon sonna, kan adong do na mandok, toe ma enda. Toe, toe, toe. Endehon, tangishon, tangishon. Gugu baen soarami. Unang sai pompom di bagasan ateatemi. Sotung marsahit tu sogot. Inna do kan? Kita butuh mengeluarkan sesuatu yang ada dalam hati kita ini. Dan firman ini katakan, satu-satunya cara yang paling efektif adalah melalui nyanyian. Jadi itu pesan yang pertama. Nyanyian itu adalah ventilasi emosi. Alani ringgas be hita marende. Molo tadok ndang malo hita marende, ringgas manangihon ende lumobi ende huria. Unang holan ende-ende rohani. Gumodang ma lagu-lagu rohani. Unang holan lagu-lagu rohana tahapal mate di bagasan ngolunta dohot rohanta. Alana taboto manfaat ni ende i, dia sama seperti kegunaan ventilasi untuk menyembuhkan hati dan emosi. Yang kedua, Bapak Ibu jemaat yang dikasihi Tuhan, molo diondolhon topik minggu sadari on, bernyanyilah kepada Tuhan. Marende ma hamu di Jahowa. Pesan yang kedua yang hendak dia katakan kepada kita adalah, hinaringkot ni na marende dohot na mambege ende i kita harus tahu. Kita harus tahu pentingnya bernyanyi dan mendengarkan nyanyian itu, apa kegunaannya bagi kita. Asa taharinggashon mangulahon. Jadi didok, hinaringkot ni na marende dohot mambege ende huria, lagu-lagu rohani, lagu-lagu gerejawi, na parjolo, boi do ende i meredakan kegelisahan. Jadi nyanyian, bernyanyi, mendengarkan nyanyian itu mampu meredakan kegelisahan. Jadi, coba jo annon praktekkon i jabu. Siapa di sini yang sedang gelisah? Coba lakukan. Betul atau tidak itu? Merasa reda tidak kegelisahan ketika kita bernyanyi? Coba jo nga on jo di ate-ate on amang jo te. Boha nama? Tu rendehon jo. Na hansit na di rohangki dibuat Tuhan Jesus. Reda do manang ndang? Marende, musik dan lagu itu mampu membangun kembali semangat yang telah jatuh. Ini hebatnya. Mangendehon ende huria i mampu membangun kembali semangat yang jatuh. Pasti semua orang pernah rasakan ini. Pasti semua orang pernah alami ini. Marende tu Jahowa asa bangkit kembali semangat hidup. Musik dan lagu itu dapat membangkitkan ketabahan. Bereng ma unik ni endenta i. Disusun sedemikian hebatnya. Ende pangapulion. Molo marsitaonon donganta, molo agoan donganta, endehon ma ende pangapulion. Asa boha? Supaya dia tabah. Lagu dan nyanyian itu mampu membangkitkan ketabahan. Musik dan lagu gereja itu mampu menyegarkan dan meneduhkan. Kita rasakan kesegaran, kita rasakan keteduhan. Musik dan lagu itu mampu menyehatkan. Jadi jangan heran kalau ada beberapa rumah sakit di jam-jam tertentu itu dia putar lagu-lagu rohani, adong? Ya, ibege hamu banyak. Karena sesungguhnya mendengarkan musik, bernyanyi itu mampu menyehatkan. Dan yang lebih hebat lagi, ini penelitian loh. Penelitian mengatakan, anak yang sejak dini mendengarkan lagu yang indah, lagu-lagu gereja, akan terpicu kecerdasannya. Anak yang sejak dini diperdengarkan dengan lagu-lagu gereja, itu akan terpicu kecerdasannya. Itu. Lagu-lagu gereja, musik-musik yang indah. Tontu betul-betul ma ende na membangun pertumbuhan. Unang antong ende na sentimen. Cekokin tu angka dakdanak na gelleng i. Unang ende na apatis. Kadang-kadang da angka mamak-mamak muda on. Sambili hurra gellengna on. Sakitnya tuh di sini, di hatiku. Masih bayi anaknya udah dicekokin lagu-lagu sakit hati. Ya kan? Ujungna, lam magodang dakdanak i, bagabe parbada bolon ma da. Ya udah sering dia dengar-dengar lagu sakit hati. Karena dicekokin lagu-lagu apatis dan sentimen sejak kecil. Adong dope na umpara molo on. Oke, saksianku sendiri do on. Bukan cerita orang lain yang saya dengar, tapi ini saya sendiri yang berhadapan. Suatu ketika, saya pernah memanggil dalam sebuah kegiatan sekolah minggu. Hujou ma sada dakdanak. Sini, Nak. Maju imana. Kelas berapa kamu, Nak? Kelas 5, Nang. Oh, bagus. Nyanyi dulu, Nak, lagu sekolah minggu. Waduh, tahu aku, Nang, lagu sekolah minggu. Jadi, lagu apa yang tahu? Boha, tok do diendehon. Mana mungkin selimut tetangga. Inna muse. Ah, bagus ya, Mang. Selimut tetangga. Sekolah minggu. Ini. Ya, yang tadi itu, sejak kecil dia dicekokin dengan lagu-lagu yang merusak pertumbuhan. Iyalah. Unang-unang ndang hea ipataru di sekolah minggu. Unang-unang ndang hea dipotar natorasna di jabu. Unang ma jo ende buku ende ni huria i. si 864 i, lagu-lagu rohani, tangkiang. Pernah juga itu ketemu dengan naposo bulung, "Dek, Dek, tolong dulu, Inang rada-rada lupa loh nadanya ini kayak mana, coba putar dulu dari HP-mu." "Waduh, Nang, sorry, Nang, di HP-ku nggak ada lagu rohani." "Beh, dia ada puang di HP-mi lagu barat," inna. Bangga muse mandok. Olo, na ro ma Debata. Di na ringkot ni na marende dohot mambege ende huria, i ma. Molo tajaha di 1 Samuel 16 ayat 14, ende boi do ipabali sibolis. Jadi 1 Samuel 16 ayat 14 itu, masih ingat nggak cerita tentang Raja Saul dan Daud? Waktu itu Raja Saul itu dihinggapi roh jahat. Aha ma dipatupa si Daud? Diende-endei si Saul i. Dipalu ibana ma hasapina. Apa yang terjadi? Roh jahat itu segera pergi. Itu guna ni na marende dohot na mambege ende. Jadi molo adong annon donganmu na sibolison, tu marende hamu. Manang molo tahilala hera-hera naeng masuk sibolis i, marende ma. Setor laho. I ma guna ni ende dohot na marende. Margogo ibana pabalihon sibolis. Dohot na sibolison pe boi do gabe demak. Alani na marende dohot ende. I do da, dohot na marende. Itu pesan yang kedua. Pesan yang pertama tadi, apakah lagu itu? Lagu itu adalah ventilasi emosi. Lalu yang kedua, seberapa pentingkah lagu dan mendengarkan lagu itu bagi kita? Banyak. Meneduhkan, menenangkan, menyegarkan, menyembuhkan, bahkan mengusir sibolis. Na parpudi, molo diondolhon topik Minggu sadari on, marende ma hamu di Jahowa. Bernyanyilah kepada Tuhan. Pesan yang ketiga yang mau dia sampaikan kepada kita adalah, ise do hasahatan ni ende i? Kepada siapa lagu itu kita tujukan? Mungkin ada orang yang bernyanyi itu ditujukan untuk pacarnya yang sedang jauh, LDR. Ada juga orang bernyanyi untuk ibu dan ayahnya yang telah tiada. Ada juga yang bernyanyi untuk dirinya sendiri, mengagumi dirinya sendiri. Gitu kan? Kadang-kadang apalagi lagu Batak, bukan main dilana. Pos ma roham, na burju do ahu. Nah, dia mengagumi dirinya sendiri. Itu umumnya lagu-lagu sekuler. Menyanyikan untuk pacarnya, menyanyikan untuk yang orang-orang yang tiada, lalu kekaguman untuk dirinya sendiri. Tetapi ketika kita menyanyikan lagu-lagu rohani, lagu-lagu gereja, ende ni hurianta i, na so boi tarsirang sian gereja dohot sian ngolunta, itu beralamat hanya kepada Tuhan. Tu Debata. Jadi unang pola adong na bangga molo mangendehon ende huria. Tu Debata, Debata ma na las rohana. Jadi jangan ada yang merasa bangga ketika menyanyikan itu. Jangan pula ada orang yang merasa tidak percaya diri. Ah, annon, ndang tabo dibege ruas i. Taendehon ende i, ndang laho pamenak-menakhon pinggol ni na mambege. Tapi ketika kita bernyanyi itu, itu sasarannya dan alamatnya kepada Tuhan. Jadi molo loyo hita marende, ba songon i ma modelta tu Tuhan i. Ba molo antara iya dan tidak hita na marende, ba songon i ma modelta tu Tuhan i. Ba molo malas-malasan hita na marende on, ba i ma tapasahat tu Tuhan i. Bukan untuk dirimu sendiri, bukan pula untuk orang lain. Alani i do di Psalmen 96 ayat 1 sahat tu ayat 2 didok: Endehon hamu ma Jahowa, Pangiar ma soaram mangendehon Jahowa. Pangiar ma soaram mangendehon Jahowa. Jangan pelit dengan suaramu ketika bernyanyi di gereja. Hape molo mangendehon lagu dangdut di onggar tunggal, so i nama maliting ting ting suara i. Ili mangendehon ende soa gereja, malas-malasan ja. Pangiar ma soaram mangendehon Jahowa. Jadi alamat dari lagu yang kita sampaikan itu jelas kepada siapa? Debata. Alani, amang inang huria na hinaholongan ni Tuhanta, i ma hape bagas dalam makna setiap nyanyian, lagu dohot ende na tapatupa di tingki marminggu nang di tingki partangiangan hita. Jadi pesan ni minggu sadari on, markantate, marende na imbaru, endehon hamu, marende ma hamu di Jahowa. Na di rohanta i do na nidokna disi. Ba puas ma isi ni rohami holan tu Debata. Jala holan marhite ende i do boi hita papuashon na di rohanta i. Antong markantate ma hita saleleng di ngolunta. Bersemangat yang baru, mendapatkan penghayatan yang baru, jiwa yang baru, karena pertolongan Tuhan yang luar biasa dalam hidup kita. Ganup ari ganup tingki do tahilala pambahenan ni Debata. Kadang kita menghabiskan waktu kita di luar, membawa kendaraan, dipadao Tuhan i hita sian parmaraan. Gari na modom di jabu adong na mate. Gari na hundul di jabu adong na mate. Hape hita puas pais markendaraan mancari di luar, diparorot jala diramoti Tuhan i. Nda halongangan ma i songon ende ni bangso Israel na mangkalashon haluaon na sian Debata. Kita pun merasakan hal yang sama. Kalau pemazmur mengajak umat untuk menyanyikan Tuhan, pangiarhon soara mangendehon Jahowa, Miriam memimpin umat Israel untuk bernyanyi dan memuji Tuhan. Dan kita pun tanpa terkecuali, unang adong na tading nanggo sada pe sian hita laho mamuji dohot mangendehon Tuhan. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho Debata Jahowa Amanami. Tangkas hutangihon hami hataM na badia i, na mangondolhon tu hami, asa sai ringgas rohanami mamuji Ho, mangendehon Ho, papuashon na adong di rohanami di pambahenanMu na pinasahatMu tu ngolunami. Mauliate Tuhan, diloas Ho hami hipas sahat tu tingki on. Dijaga Ho ngolunami, diramoti Ho hami, dipadao Ho hami sian parmaraan, sian hamagoan, dohot sian hamatean na tompu. Molo songgop pe parsahiton, margogo do hami dibahen Ho. Molo songgop pe arsak ni roha, ditambai Ho do gogo di hami asa tarbolus hami. Tuhan, urupi jala pargogoi hami, asa gabe anak haholongan ni rohaM, ruas ni huriaM na burju, jala ringgas pangiarhon soaranami, patolhashon las ni rohanami di pambahenanM. Sadari on, rap mangalompit tangan hami, mangelekelek sian asi ni rohaM di ianakhon ni inanami, Inang Ompu Ines boru Purba, anakhon nasida Bapak Bram Ginting, Inang boru Tambunan na di Depok, gale jala peak nuaeng pamatangna, siala parsahiton na ro tu pamatang. Hansit panghilalaanna. Usisaon anakkon nang keluargana. Songon i nang natorasna dison. Tatap ma hagaleon nasida. Urupi nasida di kegelisahanna. Pamonang nasida. Pamalum. Tongos ma haluaon di amanami Bapak Bram. Asa margogo jala monang manaluhon sahit i. Asa dipuji Ho Tuhan di haluaon na jinalona. Papos roha ni keluarga, anakkonna nang natorasna. Asa tongtong dame panghilalaanna, ala Ho Tuhan pardenggan basa jala parasi roha na manongtong mangaramoti. Maradu sude hami na pungu dison, sahat di Ho ma daging nang tondinami be. Amen.